Sonidos que nos identifican. Sonidos que nos identifican. Sonidos que destacan. Pero lo imposible. Que la locura más fuerte. Saludos América, el Caribe y el mundo. Les presentamos Sonidos del Alba, el noticiero de la integración. Premio Metropolitano de Periodismo Aníbal Lazoa, año 2008. En la conducción del programa les saluda América Millán. Los invito a que sigan escuchando mi programa Sonidos del Alba en la Radio del Sur y toda la programación de la Radio del Sur. Somos plataforma informativa de nuestra América. La Radio del Sur, donde todas las voces son escuchadas.